Chicos, les traigo un nuevo video. Esta vez les enseñaré cómo hacer una fogata. Y bueno, lo primero que tienes que hacer es hacer un cuadrado. Dejen 1, 2, 3, 4. Creo que esté bien. 1, 2, 3. Son 4. A ver, ponemos la antorcha en medio. Como pueden ver, otra, entonces es 1, 2, 3, 4. Y tienen que dejar que la antorcha esté en medio, justamente en medio. Y ocupamos también unos botes y con el bote lo ponemos justamente aquí, en medio, y nomás le van dando vuelta, como pueden ver, así, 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 y hasta que vaya tomando forma de, de fogata. Y acabo de hacer esto, damos otra vuelta, otro por aquí, otro por aquí, otro por aquí, otro y otro. Y bueno, yo aquí le puedes poner también estas para que se sienten y estén alrededor de la fogata. Otro, no, otro por aquí, no sé cómo. Ponemos uno por aquí, uno por aquí, uno por aquí, uno por aquí. Tenemos este aquí, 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 este aquí. Y bueno, chicos, eso es todo. Espero que les haya gustado el video. Si te gustó, dale like, comparte. Eso me ayudaría mucho. Y bueno, eso es todo. Hasta la antes de terminar el video, les quisiera enseñar algo que yo acabo de descubrir. Y no sé si ustedes sabían. Si ya sabían, déjenme en los comentarios. Y si no, también déjenme en los comentarios si funcionó. Es hacer explotar un creeper, pero con un mechero. Como pueden ver, lo vamos a poner aquí. Ponemos el creeper y le ponemos prender. Y lo prendemos como si fuera un TNT normal. Así que a mí me sorprendió mucho. No pensaba que se podía hacer eso. Y, y me quedó en el centro este. Bueno, eso es todo. Si te gustó, dale like, comparte, suscríbete, eso me ayudará mucho. Bueno, eso es todo. Hasta la próxima. Adiós.